Alofa. Faafetai le fiafia lava i lenei vaitula i te tulai e solituina ai le tou paia ma lo outou mamalu faale-talalelei. Ae gata foi i lea o tatou taitai o lo o sau i luma nei. I le tusi a Iosua e faapea mai, Inā filifilia outou i le aso, po o ai tou te auauna i ai, ia o au, ou te auauna i le Atua. I le tusi o Enoka, a Enosa, sa filifili Enosa i upu ma tala sa faapea ona tuuina atu e lana tama ia te ia. Ona ou mafaufau laia lea i le olaga sa ou ola ai i totonu o lou aiga, sa fautua le tama ma le tina matua o si ou tina ia te au, ina ia mafai ona ou filifili. Ae ou te manatua upu o lou Peresetene o lou siteiki i lena taimi, le susuga ia Peresetene Saʻo. Na ia faapea mai ai, Savelio, ia e filifili i mea nei e lua po o a mea nei e te filifili i ai. O lau taleni po o lau misiona e faamuamua. Sa ou nofo ma mafaufau i se aafiaga e oo i ai au pe afai ou te filifili ou te faataunuuina lau taleni pe a faapea ou te le faataunuuina le misiona ua faapea ona folafolaina mai le Tama ia te au. Ina ua ou valaauina au i le galuega a le Alii 2014 ia Novema 24, Sa ou mafaufau i se aafiaga o le a faapea ona ootia ai au mai mea sa ou faia e le tutusa ma talafeagai i galuega a le Alii. Peitai, sa faapea ona tuuina atu e le tasi o uso ua mavae atu, ia ulua filifili ma le Atua i mea uma. So o se mea ou te faia, e tatau ona ou faamuamua pe ou te filifili ma le Atua, po o fea lava e taunuu i ai. Ae ou te molimau atu ia te outou, le taua ma ua uma ona folafolaina mai le Tama Faalagi ia te tatou, faamanuiaga tatou te maua pe a faapea tatou te faaaogatatau o tatou taimi ma tuutoina atu o tatou ola i lana galuega. Ou te molimau atu ia te outou, o le talalelei moni lenei i luga o lenei fugaeleele, ma o lo o ma o lo o i ai ni perofeta ma aposetolo o lo o taitaia lenei talalelei. Ou te molimau atu foi ia te outou, o taitai o lo o faapea ona sao atu i luma nei, o taitai ua uma ona tofia e Tama Faalelagi, e taitaiina i tatou i nei taimi. Ou te faiaina upu ma lava, ma le agaga o le loto maualalo, i le Suafa o Iesu Keriso. Amene.